Nyabuna asentunde ntangani kigima abamenyi emiyemo 50 yomo na babere bekinyoro kya Nyanchoka se ward ya Kyabonyoru nsemo yebunge ya Burabwime county ya Nyamira nigo barachie konyora omuliro bwestima maega y'omunyakonda koruta aroro gose korata aroro wetera omubunge Oburabu Patrick Osero nigabeire kagusukuma ekyombe gya rereke se kikimanyikene na Rural Electrification and Renewable Energy Corporation ekyo kyabwatogete chisiringi chimilioni 14 ase ekinyore ekyo kere omubaga wensemo yebunge ya North Mugirango nabo igo Oburabu nigasinga kintambe kyabeire getabwati bara engia nabo iga mache nabo iga sensemo yestima muri keito Steven Nyarikembunde nigakorera roboti rwasinjira yobwagale Wetani abamenyi emiyemo na 50 babere bekinyoro kya Nyanchoka wodi ya Kyabonyoru ebunge ya Burabwime ya Nyamira mbachikonyora omuliro bw'estima inse ya Rural Electrification and Renewable Energy Corporation DEREC eyo yabekire kishiringi milioni 11 ekyo kirache gokorwa se kakemeti nyebere wetera omubunge Oburabu Patrick Osero nigenseme ikonyora yebirwe asekorende bono ya inyoirwe iwero mubaga North Mugirango na Borabu. Serikali ya Kenya imeweka shilingi milioni 11 itasambazwa kwa watu 162 kwa muda itakayochukua. Tukipata material zote within 2 months itakuwa imeisha. Njengo Rukunga Charles Charana mu assistant chief Onyanchoka sub location aiga simule bono iga yongwire ni abagani baita bachire ngambu ya mono batoreteire estima iyato chandira sama tukamange ono toko batenga mbu ya mono naende bagoikera omuchumbe bamotenga mbu ya mono naende mbu ya mono esengenja tokonyire estima gesatwa byare tuntuana kora estima lakini lero katwa chakire kora chifomu ge estima yakorire ki yachire ma ya tolemire no ene tinga toko endare sibona tari boigo esimi ase togo chachia igatwa chachire chinde chebiru chiarosire ntori gotwara simi atukari koira ase tokoire simi go chachia chiakora gento kieke chiaibwa bona wandu chena ekerna rodire stimule yachire engoro yane ko ngaka buye ge ko gerango ne Nyamira nachikogora maguto na magucha korora bona lero ne igurire sime kero yaikiranga tindi kogoka abangi na moko goka nanje nago kirege ko gera kuruna gajite myaka na raitiraga na bego chikorigere bibiti bona gondo chena ndo chena nago kire omugambito ko kwosero kakina baga gutunyora na abangi na ntoriga tubwate bakebyombe ocho tunyorania geko hekera muriro chire etoko gokege ko tugire gentu twasibia twanyore gentu korwa twaria igekere kyo gosaba kwa bekirwe asaba menyi wanje estima weta ase migondo yabo na gotayetigeria estime yo korengana nera mani ngoetere migondo y'abantu igoteta kwao naendo tebe ngabuta yo yatakire goeta ogotebi gogecha omuti ase raini ere goikogecha emite yo gochikuanga igotamenyeti Kenya nando itaimo Kenya nando itaibwe kenyoreke oyabwana takogenda gekogera ite muntu bwe kenyoreke gochakobera oitato tageti ekurentindi boigoni go yabekirwe ase baria barache gotwara okoboko gotambe ntubuna abana inji estime yekere gocha chiposti ngocha chire ne chikepo ngocha chire naende nto abana intu abatangani kwanza gochiba ndi bakabuboro muna torororekero torororo omongino gochikobwato ko mwana oyo gochikokune gento keria ditukerio na bako bono ndende kware ko bonia eko areke ne gento yetu yachire nto gotiga rendo mwana wanye komaite no mubali mukani nigo ko moba mwakire mbiyamo no mubungo Oburabu Patrick Osero asoko bainyora nestima sebasabirenga nere biyabo igo harigereria para egoso aroro entekenene aso mujumbe Osero yabajumbe baragambire titonyore tio mujumbe nero gotuinyora bari bakoenda oromba kumwirira mbuya mono amana matuka amange twatwarire omosunte ase kenyoreke ntobwati stima skuru teyerange mbuya mono senge chimwatratere maendeleo mbuya mono senge nchomo MP Osero gakimo motenga mbuya mono aso gotuinyora nande para gakiatoroserie para engiya tari yebone pikipiki erakero mongina saka tokumoira ari dagetari endari reba Ogocha kubekwa kumuriro bw'estima hase kenyoreke kya Nyanchoka ngo chikoba gokwigora chinjira awanene hase nseme hase gati y'abamenyi berere nga yaberege kwebwa mnenjere moyo kwenekya nabo igwa magendero ngo ikare hase nseme yiga
korwa ase ekenyoro kia Nyanchoka ikigotoka ase wodi ya Kiabonyoru ebunge ya Borabu ime kaunti ya Nyamira. Ingo ripoteria Nsoko TV. Getera Nyariki Stephen Embonde.